shake, nothing gon' move what we create. Every tear and every laugh, bond so deep, forever last. Through the fire and through the rain, every joy and every pain, we held on, never letting go, 'cause we knew what we were building for. Isa noqu Rosi, noqu daimani. The one I adore. The one I adore. Oh, girl. Baby girl. The one I love. I love you. Noqu luaba. Noqu senikau. Isa noqu Rosi, noqu daimani. I love you, baby. The one I adore. The one I adore. Oh, girl. Baby girl, the one I love. Noqu luaba. I really love you, baby. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia vinaka na noda yaua tu ga ni Sere Vou ena bogi vinaka nikua. Veitokoni tiko kina na kabani qo na Paradise Beverages. O vei keda vaka tiko ga ni vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tiko mai na sere ka kemuni qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua. Ena biau livaliva qori ni na Viti FM, 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM ena bogi nidai. Sega ni guilecavi kina vei keda vaka tale tu ga vei kemuni tale na itokani ni sema toka mai qori ena ivolamata ena Facebook page ni Viti FM. Ena vuku ni live vakayacori toka qori me baleta tiko na noda program qo. Ena kena dau mai voqa voutaki, vasikataki, mai tavoci tale kina na veisere vovou eso mai vei ira na noda matasere. Ia, na itokani ga ni veiqaravi qo, Mark Rasikaseka, vakabula tiko ga yani vei kemuni taucoko na sema tiko mai na bogi nikua, vakabula tiko qori vei Mosese Cabecuva, ni bula vinaka so, turaga tau, e? Ia, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vaka kina vei kemuni tale na sema tu mai qori mai vanua tani ena bogi edaidai. Noda sere vou tale ena bogi vinaka nikua, da raica tiko na veisere vovou era mai biuta tiko na noda veimatasere ena veigauna kece ga ni gauna me dau mai vasikataki kina vaqo na veisere vovou. Ia, tiko na veisere eso era dau mai biuta tiko ira na matasere ena noda vanua. Vaka kina vei ira tale ga na, o ira na sema tu mai ena noda veiyasai Viti, se i vuravura, o ira na dau ni bula sere. Sa vakabula tiko ga yani ki vei kemuni ena bogi edaidai. Na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, qo na nodratou sere qo, na Mudre ni Cagi kei Nasiriva. Qo na nodratou sere vou ena bogi edaidai. Na yaca ni sere qo na Daulomani. Vei kemuni kece na turaga na marama ni sema toka mai qori, yaca ni sere qo na Daulomani. O ni sa na rogoca ga na italanoa qo me baleta tiko na sere qo, ke bale na italanoa ga me baleta e dua na gone yalewa, na vuku ni veidomoni, e sa gagano yani kina na cauravou qo, ka mani sotava kina na nona daulomani qo. Raica kina o koya na gone yalewa qo ni tu vasulumi tu kina ena, kila na itovo, na veika kece e gadreva e dua na tagane me tiko vua e dua na gone yalewa. Oya me vosa yani o tagane, na malumu ni domoi nona daulomani, me qai rogo mai, io babe, me vaya na kena rorogo. Ia, na veika kece e tu, na veika kece e gadreva e dua na tagane e tamusuka yani ena loma ni dua na vuvale, nona sa veidomoni kei na dua na gone yalewa. Nanuma tiko vei kemuni na gone yalewa, vei kemuni na daulomani ena bogi edaidai, era tu tale tu ga o ira na veika era gadreva na tagane, tiko tale ga na veika era gadreva o ira na yalewa. Na mataqali vosavosa eda dau vakayacora yani na tagane, ena taleitaka mai o yalewa, so na mataqali vosavosa era na cakava mai na yalewa, dau tilotilo weli sara ga vei keda na tagane. Ia, qo na sere me baleta tiko na o ira na noda daulomani. Sa vakarau vinaka tiko kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Qai nanuma mo Vakalewena tale ga mai, se mo kilakila mai se ratou cauravou ni vei na cauravou qo mai na matasere qo, na Mudru ni Cagi kei na Siriva. Na Serevou ena Viti FM with Bounty Strong. Oya na noda Serevou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, vakavinavinaka tiko kina kabani qo na Paradise Beverages, vaka kina vei ira tale ga na veitokoni tale tu ga mai qo. O ira na lewe ni vanua dau ni vakarorogo ena sala ni kaburaki qo na Viti FM e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko mai na vu ni noda sere vou ena bogi ni mataka. E sa na macala kina se ko cei e sa sauma donu na taro. Tiko tale ga na iloloma ratou na solia na Paradise Beverages vei vaka na sava, so ga na can, lai sava tu ga kina ena bogi ni mataka. Qai nanuma tiko mo biuta mai na isau ni taro donu, na vuku ni sa toka qori ena bogi vinaka nikua ena ivolamata. Rawa ni raica kina, biuta kina na nomu naba ni talevoni. Namaka tiko mai ena yakavi ni mataka se o cei e sa na taura na icocovi oya. E sa na noda porokaramu oqo ni sere vou kei Paradise Beverages. Qai namaka mai ni mataka. Ia, au sa vakabula tiko ga vei kemuni kece na turaga na marama ni sema toka mai ena bogi vinaka nikua, ki vei Mosese Cabe Cuva, ni bula vinaka, Evi Kirisimasi, ni bula vinaka. Vakakina vei Kasani Tavosatata, dou bula vinaka. Sa tau Mosese Cabe Cuva, ni bula vinaka, e vakanuinui vinaka tu yani. Vakabula tale tu yani vei Egi Mataitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina qori, ki vei rau na rogo tiko ga mai Nomuna kei Butaru. Vakabibi ga ki vei kemuni ga na cakacaka tiko ga qori na otela na Nuku Resort, dou bula vinaka, e. Elisapeci Patricia, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina qori. Vei ratou na lewe ni koro mai Namoka, Wainibuka, Tailevu. Vakabibi ga vei Taukei Waileka, Elisapeci Patricia kei na nona matavuvale, veinanumi tiko yani qo e Vanuakula, Waidina, Naitasiri, o Elisapeci Patricia, dou bula vinaka, e. Lisi Ema Dinai, ni bula vinaka, bula tavalequ, isa dede. Qai nanumi ga ni kina qori i Nabuli, Dreketi mai Rewa. Kia vakava, dou bula vinaka, e yawa. Mosese Cabe Cuva, vakanuinui vinaka tu yani tau. Nemani Waka, ni bula vinaka, me qai nanumi ga ni kina qori vei kemudou ga na gonevuli Pacific Polytech mai Lautoka. Vakabula tale tu ga yani vei Keni Ratu, cola vinaka turaga na sere tarava qori. Me qai nanumi ga ni kina vei Meme kei Sereana, rau vuli lesoni tiko ga mai Ba ena gauna vinaka qo. E Karolaini Lewa, sa yara na yadra mataqali mai Field 28 Ba, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Lino Vauvau, ni bula vinaka. Kerea ga na sere me votai ga na koro. Isa, dou bula vinaka mai Niubasaga mai Moturiki, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kai noqu. Vakakina vei Sailasa Ratulevu, ni bula vinaka mai Lomati mai Kadavu. Sa vakanuinui vinaka tu yani, io. Laisani Saumaki, ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina qori vei Naborisi, Epeli, Dikaveni, e Sili, Virisila, Tinai, Senimili, vakabibi ga Junior, e tauvimate mai Narere ena gauna oqo. E vakanuinui vinaka tu yani. Josefa Bavu, dou bula vinaka mai Moturiki. Vakakina vei Disau, ni bula vinaka. Me nanumi ga ni kina qori na staff ga ni BYSS kei na lewe ni koro e Matacaucau, na vuvale na Roso Cokocoko kei na vuvale levu vakamataivalu, Mataisau. Isa, ni bula vinaka. Ei, Disau, so. Nanumi tiko mada ga yani o kemuni, man. Au vakabula tale tiko ga yani qori ki vei Tinai Mala Rakoto, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Kevaka e via kere sere, ia, biuta mai na nomu va na Messenger ni Viti FM. Like-taka rawa na page qori ni Viti FM, biuta mai kina sere. Au vinakata mo rogoca. Seli Susu, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka, Maria tale tu ga yani na vatavata ni cakacaka qo. Ia, qo ga i Wainiranu ni Masimasi. Qo ga o Tima. Isa, loloma tale tu ga yani Tima ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Elizabeth Morris Duguca, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka mai Labasa ena bogi edaidai. Samuela Veitala, dou bula vinaka na veiqaravi toka qori ena tabacakacaka ni veiciciyaki Vanua Mamaca. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Me qai nanumi ga ni kina qori, rau ga na veisiko tiko e loma i Suva. O Puasa Qalo ki Vuya. Sobo, iko dua na dau veivakacacani o iko Samuela Veitala. Vitalina Maca, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Nanumi vei ira kece na caka vasuka qele tiko vei Tiko Leweniqila mai Delai Labasa, dou bula vinaka, e. Tinai Mala Rakoto, me qai nanumi e loma ni koro Navako, Noco Rewa, se Navaka, Navaka, Noco Rewa. Vua na kena turaga ni koro o Leps, dou bula vinaka. Elisapeci Paterisio, me qai nanumi ga ni kina qori vei ira na lewe ni koro e Vanuakula, Waidina, Naitasiri. Veinanumi tu ga yani o turaga ni koro Semi Paterisio, dou bula vinaka. Zen Ulukavoro, ni bula vinaka, bula vinaka na mataqali, mai Verata, Tailevu ni Masimasi. Me qai nanumi ga ni kina qori na matavuvale na Ulukavoro, na matavuvale na Sayabo mai Moala, Nadi, vakabibi ga na vuvale na Qele Damudamu i Nacovu, dou bula vinaka, e vakanuinui vinaka tu yani. Ninsi Waqabaca, Bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori. Ko Papa Maika, Tehana, Teca, Tati, Vaseva, qo ga o Ninsi Waqabaca. Ena Lot 40 Lees Road mai Rewai, dou bula vinaka, e. Ei, Oni Leitabu, cola vina, cola vina. Maku Raliwalala, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iratou na timi ni solesolevaki, na Newborn Brothers. Ei, na ituvatuva tu, Wainibuka mai Tailevu. Veinanumi tu ga yani na Kilcoy, Queensland, Australia. O Joreti Raliwalala, e, vinaka vakalevu. Vakabula tale tu yani vei Lex Mans, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Na boys mai Navuso, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena vuku ni veiqaravi, ena vuku ni vuli. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na boys qori. Sasaga sara vakaukauwa, ena vuku ni vuli ka, e. Dou bula vinaka. Raica ga, ravi tu qori o Isireli, ena koronivuli qori mai Navuso, dou vakaukauwa. Sensi Toroca, cola vina, cola vina, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Talica Tuva, cola vina mai Semo, Nadroga, me qai nanumi ga yani kina Sanaila Qauri. Ei, Elenoa Tupou, kei Talica Tuva, dou bula vinaka. Iosefa Seavula, me qai nanumi ga yani kina qori, watai ga vei Yacani, Palu Levu, kei Palu Lailai, qo ga o Sefo, dou bula vinaka. Melania Uca, ni bula vinaka. Sema tu ga mai American Samoa, mai Pago Pago, ena bogi nidai, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. AC Nabau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina mai Nabau House. Vo Baka, qo ga o Asi Nabau, mai Nalebaleba, dou bula vinaka. Josefa Bavu, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina qori, lewe ni koro o Nukutocia, vakabibi ga vei Amena, qo ga e Kalsa mai Tacirua, dou bula vinaka, e. Elisabeta Daurewa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Ratu Jone Navurai, ena golegole lesu yani Viti, veinanumi ga mai na matavuvale na Navurai, e Rockingham, Perth, mai Australia, ena bogi nidai, e. Vakanuinui vinaka tu yani Elisabeta, vei kemudou ena bogi nidai, e. Sa na mai cava tale toka ga i keri na noda porokaramu qo ni Rogo Serevou kei Paradise Beverages, qai namaka tale tiko mai yani mataka. Ena vuku ni noda iyau oqo, vakakina na iyau tale ni Motimoti ena 9, qai namaka tiko mai ya.